tabuk warang to hatiwo mok khoi Tripura o jagao ani mung kha Bimal Debroma mo osamotai no ang no sanammani kai tabuk secretary no ang kaisa bono sunna nayo mungkia sari secretary ani mungkai Upananda Debroma kai norok ang oro mutai sanammani norok bahai roma tong ini nung mutai senamani ga prai nusin orang ni area borok saka mutai naik kopra mutai ini naik koma kai pura salai orang semua sini kerja baca wiperan saya tong baca kai mutai nama naik kopra jota borong naik kerja baca sama ang to kharoksa silpi borok sin do phani sini tigrasani ang jeman tei kraika ang practical srungai tak khamo ang bokuno mo ani presaya tamo hangkai ang kaisa interest ni mono sunamo hangkai buini dofa ni bororok letegi chamano chin bororok asal sunamaya antaklai kaibrui sunamka jotoi oro mo warang to no puila sunampayo ang abono lo marhadu khoi Tripura ampura KMR club abo khoi Tripura ni no hangkai Ishwarpara khoi Tripura o kaibrui jaga ang sunamka joto borok to yasiyak baksa saman kri hoito ang bo gobang mutai ba joto no naithogi no musung phano joto no naithogi maya phanong khana hangkai joto ni mokolo joto ni naithok mung no ang ase rimaya haipana ang chin do phaningri ang kurungri ang khlai jau hangkai no kai kuno kok hamara tini ko nadi bos tini ke sarobi sare ko kita tam to mol tai ko hangkai asung ko joto lukuno no ang khaka hnya khare an ko korok muthaka khulumbai ka Chakrama, Ama Osar.